María Dolores Flores Ruiz, más conocida como Lola Flores, fue una actriz española, cantante y bailaora. Nació el 21 de enero de 1923 en Jerez de la Frontera, Andalucía. Se crió en una familia humilde. Su padre, Pedro Flores, trabajaba de tabernero en una taberna llamada Los Leones de Jerez. Su madre, Rosario Ruiz, se dedicaba a ser costurera. También tenía una hermana llamada Carmen Flores. Su clase económica era de clase media. Con tan solo 10 años ya empezó a cantar en bares de Jerez y ya con unos 15 años formó un grupo llamado Compañía de Variedades Maripaz. Estudió en Jerez baile con la artista María Pantoja y más tarde en la Academia del Maestro Realito. Se trasladó junto a toda su familia a Madrid y después de todo le llamaron de varias películas. Tuvo que irse a otros continentes para grabarlas, como por ejemplo hasta América. Desde ese momento le empezaron a llamar la faraona. Se casó con Antonio González, más conocido como el Pescailla. Un 6 de mayo de 1958 tuvo a su primera hija, Lolita Flores. Más tarde tuvo un hijo llamado Antonio Flores y, por último, a su última hija llamada Rosario Flores. Unas obras que le representaron en su carrera fueron El volcán y también le caracterizó la obra llamada La brisa de la Lola. Luego tuvo 5 nietos que se llaman Alba Flores, Elena Furiase, Guillermo Furiase, Pedro Antonio y Lola Orellana. Tiene algunas anécdotas muy reconocidas, como por ejemplo que se tuvo que casar a las 6 de la mañana embarazada de su primera hija Lolita. Otra de ellas es que se le cayó un pendiente de oro en el programa llamado Esta noche fiesta mientras cantaba y bailaba. Falleció el 16 de mayo de 1995, fue víctima de cáncer de mama. Su hijo Antonio falleció pocos días después de su madre Lola Flores.